Уӕ райсомтӕ хорз, Ирыстоны адӕм! Ӕмӕ та сымахимӕ программӕ Аланийы райсом, стӕй йӕ амонджытӕ Сӕлбиты Алан. Мӕ Моргъуаты Лада. Алан, ӕрбахӕццӕ кӕны ног аз, ног азӕй фӕстӕмӕ та мах нӕхи цӕттӕ кӕндзыстӕм Фыдыбӕстӕйы хӕсты Уӕлахизы 75 азы бонмӕ. Уыцы бонмӕ Бӕргӕ хорз уыдаид, ӕппындӕр куы нӕ уыдаид, хӕст куы никуы уыдаид, фӕлӕ афтӕ рауадис, ӕмӕ уыцы хӕст арф фӕд ныууагъта нӕ историйы, уыцы хӕст арф фӕд ныууагъта бирӕ бинонты хъысмӕты, ӕмӕ абон махмӕ нӕ фыццаг уазӕг чи у, уымӕн дӕр хӕст йӕ бинонтимӕ баст у, куыд, уый тыххӕй та йӕхӕдӕг радзурдзӕн. Лада, уыцы хӕст, тугныккалгӕ хӕст ирон адӕмыл куыд ӕгъатырӕй ацыд, ӕвӕццӕгӕн, иннӕ адӕмыхӕттытыл афтӕ ӕгъатырӕй нӕ уыд йӕ хабармӕ, ахӕм бинонтӕ нӕй, ахӕм адӕймаг нӕй, цӕмӕй йӕ хӕдзары фӕндагӕй мачи фӕхъӕуа, хӕсты быдырмӕ мачи ацӕуа. Мӕ тынг цымыдис у уыцы хабӕрттӕ байхъусын. Ӕмӕ нӕ абоны уазӕг у Туаты Светланӕ, нӕ республикӕйы аивӕдты сгуыхт кусӕг. Дӕ райсом хорз, Светланӕ. Бузныг. Арфӕйаг. Сымах райсом дӕр хорз уӕд. Ӕнӕуи фӕдзурӕм сфӕлдыстадон куысты тыххӕй, фӕлӕ мын ӕрӕджы базыдтон, зӕгъгӕ, дӕуӕн дӕ фыд ӕбӕрӕгӕй фесӕфти Фыдыбӕстӕйы хӕсты рӕстӕг, нӕ? О, мӕн раст загъта Сӕлбийы фырт. Къостайы хъӕуӕй 600 адӕймаджы акодтой. Мӕ уыдонӕн сӕ раст ӕмбис нал ӕрцыдысты. Ир уыдонимӕ уыди мӕ фыд дӕр Туаты Владимир Никъалайы фырт. Бирӕ йӕ фӕагуырдтам, алы рӕтты-иу ӕй агуырдтам. Мӕ мад дӕр мӕ мадӕй нал рыййӕфта уыцы хабары сто, мӕнӕ йын ссардтам йӕ ингӕн кӕм ныгӕд и, уый. Афӕдзы раздӕр амардис. Аргӕ уыцы хицау та ӕрцыдис мӕмӕ гӕсгӕ нӕуӕдзӕм азты, нӕ? О. Уый уӕды онг бӕрӕг уыдис? Нӕма бӕрӕг уыдис. Мӕн ӕм афтӕмӕй ногираг дыууӕ чызджы Гӕббатӕй ӕрбадзырдтой, дӕ фыд хӕсты фесӕфт, мӕ зӕгъын, хо. Ӕмӕ, дам, мах нӕ фыды агуырдтам, уыдонӕн дӕр хӕсты фесӕфти. Ӕмӕ, дам, нӕ фыды агуырдтам ӕмӕ йӕ ссардтам. Ӕмӕ, дам, дзы фыст уыди дӕ мыггаг. Ӕмӕ, дам, дын куыд сты йӕ уырыссагау зӕгъон инициалы, зӕгъын, Владимир Николаевич, уӕдӕ, дам, точно дӕ фыд у. Йемӕ нал иу бон дӕр нал бафӕстиат стӕм. Дыккаг бон мӕ хотӕ Оля ӕмӕ Заирӕ мӕ уыдоны цӕуӕт. Ӕмӕ мӕнуӕттӕ мӕ дыууӕ машинӕ. Дӕ цардӕмбал? Мӕ цардӕмбал нӕмӕнгӕй дыууӕ машинӕйы ацыдыстӕм. Цы мбӕлы ирон рухс цӕмӕй зӕгъай, уыдӕттӕ немӕ аластам. Ныххӕццӕ стӕм уыцы мӕнӕ тынг тынг разӕнгардӕй нӕм рацыдысты, сбуц нӕ кодтой, гостиницӕмӕ нӕ бакодтой. Стӕй иннӕ бон уыди фарӕстӕм май. Ӕмӕ ӕз зӕгъин афтӕ, мӕ мӕнӕ махӕй йӕ ноджыдӕр уыдон тынгдӕр бӕрӕгбон хуыздӕр уыдысты. Ничи баззади зӕрондӕй, нӕуӕгӕй, афтӕмӕй рацыдысты иууылдӕр. Краснодары, нӕ? Краснодары. Ӕмӕ райсомӕй цалынмӕ уыдӕттӕ нӕма райдыдтой, ӕмӕ махон у, ма цӕмӕй рӕстӕг ма, ма фесафӕм, уый тыххӕй афтӕ зӕгъы, цом ма архивтӕм ӕркӕсом, ӕмӕ дам дзы ирӕттӕй кӕд исчи уа, дам сӕ рафысдзынӕн. Махон бацыди мӕ кӕсы, кӕсы мӕ ауыдта Багаев Виктор Васильевич. Мӕ хорзау нал фӕци. Уый та йӕ фыд. Афтӕмӕй о йӕ фыд. Афтӕмӕй афтӕ цингӕнгӕ рауадис ӕмӕ диссаг, мӕнӕ мӕ фыд дӕр, дам, ам куы ис, зӕгъгӕ. Афтӕмӕй куыд рауадис, дыууӕ адӕймаджы хӕцыдысты Уӕрӕсейы сӕрвӕлтау, сӕ кӕстӕртӕ та фӕстӕ сӕ цард баиу кодтой. Сӕ йедтӕ-иу сын нӕ уыдис номертӕ. Ӕмӕ уым номермӕ гӕсгӕ ӕцӕг уыдис йӕ фыд ӕмӕ мӕ фыд, ӕмӕ уыдысты иу часты 1277, гъӕдӕг дӕр ӕй мӕ мадӕй дӕр бахъуыды кодтон. Стӕй иу бон фӕмардысты 13 апрелы. Ӕмӕ уӕд уыдӕттӕ куы базыдтам, уӕд стыр адӕм, ну, афтӕ нӕ зӕгъын, тынг бирӕ адӕм дзы ӕрӕмбырд ис. Мӕ махон ӕрдзӕй йын лӕвӕрд уыдис, мӕнӕ иу зиантетты дӕр тӕккӕ рынчын у, фӕлӕ зиантетты уырыссаг зиан уа, ирон зиан уа, Михайловскы хъӕуы цӕрӕм. Ӕмӕ-иу алкӕддӕр уый уӕлхъус ныхӕстӕ, дзӕбӕх ныхӕстӕ загъта. Мӕхи афтӕ зӕйн лӕвӕрд уыди уырыссагауӕй зӕгъон ораторство, ӕмӕ рацыд ме ӕппӕт адӕмы хсӕн ӕрлӕууыдис ӕмӕ радзырдта, ӕз ацы бонмӕ дӕсмӕ дыууиссӕдз азы куы цыдтӕн, ӕз амӕй фӕстӕмӕ мӕнӕн Краснодарский край уыдзӕни мӕ дыккаг райгуырӕн бӕстӕ. Ӕмӕ ӕз цалынмӕ цӕрон, уӕдмӕ нӕ бабӕрӕггӕнгӕ уымӕ никуы фӕуыдзынӕн. Ӕмӕ йе нӕ кӕстӕртӕ искӕмӕ куы вӕййынц, и Краснодарский крайы командировкӕты искӕмӕ куы вӕййынц, йе денджызмӕ куы ацӕуынц, уӕд сӕ сывӕллӕттимӕ бацӕуынц, дидинджытӕ балхӕнынц. Мӕ ӕфсымӕрон Сӕ ном сын ссарынц. Чи сӕм зилы, уыдоны дӕр барӕвдауынц, уыдоны дӕр дидинджытӕ сывӕрынц. Ӕвӕдза, цард куыд диссаг у! Дӕ домбай фыд йӕ хӕдзарӕй, ӕвӕццӕгӕн, нарвыста минӕвӕрттӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты сӕрвӕлтау, мах царды сӕрвӕлтау, Уӕлахизы сӕрвӕлтау йӕ сӕр сӕвӕрдта тыгъд быдыры, ӕмӕ куыд диссаг рауад ӕмӕ фидӕны цард кӕимӕ баиу кодта, Хосы дыууӕ удӕн сӕ дыууӕ фыды ӕмсӕрӕй кӕй хӕцыдысты ӕмӕ Хосы иу бон кӕй фӕмардысты фыддӕр Хосы фыдызнаджы ныхмӕ тохгӕнгӕ. Мӕ та афтӕ кӕсы, цыма дӕуӕн ӕрдзӕй лӕвӕрд курдиат уымӕн ис, цӕмӕй азтӕ куы рацӕуой, дӕ ном у хъуыстгонд, адӕм дӕ зонынц ӕмӕ хуымӕтӕджы федтой дыууӕ хойы дӕ мыггагы хуызӕн мыггаг, ӕмӕ дӕумӕ бадзырдтой, ӕмӕ разындис дӕ фыд. Чи зоны, ӕмӕ зындгонд сфӕлдыстадон кусӕг куы нӕ уыдаис, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм цау дӕр не рцыдаид, ӕмӕ абон дӕр нӕ базыдтаиккат. Тынг ӕрхъуыды кодтай, Ладӕ, цӕгдӕр мӕ цӕмӕй базыдтаиккой. Фӕлӕ хир мӕ фыдыл авдмӕ 20 азы йеддӕмӕ нӕ цыди. Ӕз мӕ фыды цур нӕ райгуырдтӕн. Мӕ фыд акодтой хӕстмӕ октябры мӕйы, ӕз та райгуырдтӕн декабры. Ер йӕ кӕнинаг дӕр нӕ уыдысты, уымӕн ӕмӕ йын нӕ фыд уыди, нӕ фсымӕр, нӕ хо, зыбыт иунӕг лӕппу уыди. Ӕмӕ ер йӕхи мгӕрттимӕ нал ацыди, фӕлӕ йӕхицӕй хистӕртимӕ. Уый мӕнӕ уымӕй дӕр бӕрӕг у, мӕ махонӕн йӕ фыдыл уже 40 азы цыди. Фӕлӕ мӕнӕн та авд ӕмӕ 20 азы. Фӕлӕ куы акасти, ам куы ничиуал и нӕлгоймаг, ӕндӕр уыдӕттӕ Йӕ сӕрмӕ не рхаста, куыд ирон лӕг, афтӕ загъта. Рӕстӕджы ничи хаста уыдӕттӕ йӕ сӕрмӕ, адӕм хӕстмӕ цӕуынц. Стӕй йӕ зыдтой, цӕуыл хӕссынц, уый. Ӕртӕккӕ кӕмдӕрты цытӕ хӕстытӕ вӕййы, уыдӕттӕ не мбарынц, цӕуыл хӕссынц. Ды де сфӕлдыстады фӕбӕрӕг кодтай Фыдыбӕстӕйы хӕсты цаутӕ. Цы хуызы? Ер йӕ уыцы ныхӕстыл схъомыл дӕн, Ладӕ. Мӕ фыдымадӕн йӕ уыцы лӕппу йеддӕмӕ ницы уыди мӕ йӕ уый кой йеддӕмӕ йын ницы уыд. Дысон ахӕм фын федтон, райсомӕй-иу куы рацыдаид, афтӕ мӕгуыр иу хатт ахӕм фын федта. Цыма, дам, лӕг бӕхыл ӕрбацӕйтахт мӕ ам Къостайыхъӕуы уынгты дыууӕрдӕм кӕны, дам, афтӕ. Хӕст, дам, банцади, хӕст. Ӕмӕ, мадам, адӕм цы кодтаиккой, нал зыдтой, чи кӕугӕ кодта, чи цӕгдӕр цин кодта. Мӕ мӕгуыр ӕнхъӕлмӕ касти, мӕ дзумӕн ничи рцыди, чи цыд, уыдон ӕрцыдысты. Мӕ йӕ уыцы ныхӕстӕ йӕ уымӕй хъуыстон. Ӕмӕ Запарон уыди, мӕ мад бирӕхъон уыди, мӕ фыды мад та Запарон. Мӕ уӕд йӕ уыцы цагъд афтӕмӕй райгуырди Запарон. Бады мӕ ӕмпъузы, цыдӕртӕ мӕ хъарӕг кӕны. Ӕз та бынтон гыццыл, ӕмӕ мӕм афтӕ каст, цыма нана заргӕ кӕны. Фӕлӕ уыдӕттӕ мӕнӕ Раджеры пенси мӕ ввахс уыдаид, куыстон мӕнӕ нӕ зонын, фӕлӕ бадынмӕ мӕ хъустыл уайынц йӕ уыдӕттӕ. Мӕнӕ диссаг зӕгъын. Ӕрбадтӕн мӕ фӕндыр райстон мӕ. Ӕмӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты цы ӕдзард фӕсивӕд баззад хӕсты быдырты, уыдоны номыл исты цагъд дӕ зӕрдӕйы гуыры, уӕ дыууӕ ныййарӕджы, уӕ дыууӕ фыды чи баззадысты Краснодары зӕххыл знагимӕ тохгӕнгӕйӕ, уыдоны ном цӕмӕй ӕнусты баззайа, уый тыххӕй сын дӕ зӕрдӕйы исты цагъд ӕрхъуыды кӕнын сӕ номыл? Хъуыды сын кодтон, Алан. Ӕмӕ хос цагъд куы уаид, Лада? Уыцы цагъд хуыйны мӕ, мӕ фыдыбӕстӕ. Уый та, уый та мын куыдӕй райгуырдис. Ер-иу хӕсты фӕстӕ иунӕг каникулты иунӕг куы рауагътой, уӕд-иу мӕ мадӕн дзы хай уыдис, мӕ-иу ӕртӕ дӕр ацыдыстӕм, ӕртӕ чызгӕй дӕр, мӕ-иу быдыры куыстам. Афтӕ дӕр ма-иу загътой, о, ӕртӕ, дам, иуылдӕр это трудодень тӕхындысты, нал дон райсдзысты Сикайы чызджытӕ. Ӕмӕ ӕмӕ уым-иу устытимӕ нӕ уыдыстӕм. Мӕ-иу нӕхи нӕхи хӕстӕг уыди Дзапарты ус Оля, зӕгъгӕ, нӕ уый Джиотӕй йӕхӕдӕг, фӕлӕ Дзапарты. Мӕ-иу афтӕ хӕрынмӕ куы рбадтыстӕм нӕ къӕбӕр хӕрынмӕ, уӕд-иу афтӕ. Нырма йыл уӕд ницы цыди хӕстыл, иу ӕхсӕз-авд азӕй фылдӕр дӕсдӕр ыл нӕма цыди, мӕ-иу афтӕ, ау, уӕ бындарӕй баззайат. Уыд уыцы хӕрзконд лӕппутӕ, уыдон, дам, куыд баззадысты хӕсты, ӕмӕ, дам, сӕ хӕрзконд уӕнгтӕ хъазты дӕр куы нал ракафыдысты. Хъарӕджы хуызӕн куы Уый цавӕр диссаг у, уыдӕттӕ бахъуыды кодтон мӕ бавӕрдтон сӕ мӕ зӕрдыл йе мӕ сывӕллоны бонтӕй мӕ мӕ скодтон ахӕм цагъд йӕ уый ныхӕстӕй. Ӕмӕ фӕцыди адӕмы зӕрдӕмӕ. Ӕнӕмӕнг хъуамӕ байхъусӕм уыцы цагъдмӕ, уымӕн ӕмӕ фӕндыры тактӕй нӕ цӕуы, цӕуы зӕрдӕйы тактӕй ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ирон культурӕйы баззайдзӕн куыд хъӕбатырты ном, куыд хъӕбатырты намыс. Фыдыбӕсты Стыр хӕстӕй чи нӕуал сыздӕхт, уыцы адӕм ацы цагъдмӕ нӕ бафсӕстысты кафынӕй. Боситы Зоя рухсаг уӕд ацы аз амард, уый мын бирӕ зарджытӕ ныффыста. Зарынц мын сӕ уыдон Еруйы ныхӕстыл Гӕбуты Жаннӕ зары, Ног чындзы зарӕг Габанов Марат зары, мӕнӕ гъеныр сӕрдыгон хъазтизӕр. Ӕмӕ иуахӕмы ныффыста бадӕг чызджы зарӕг. Уый дӕр хӕстимӕ баст у мӕ йӕ уый тыххӕй кӕнын йӕ кой. Цӕй тыххӕй йӕ ныффыста Боситы Райкӕ, зӕгъгӕ, Къостайыхъӕуккагмӕ йӕ уарзон нал ӕрцыди хӕстӕй. Баззади бадгӕйӕ, кад ӕмӕ радӕй фӕбадти. Ма афтӕмӕй дыууын ӕхсӕзӕм скъолайы цур лӕууы йӕ къухы йӕ газеттӕ. Мӕ йын газет зӕхмӕ рхаудта. Мӕ сывӕллон ӕрбауад мӕ йын афтӕ, Бабуля, вы уронили газету. Мӕ уый райста мӕ йӕ цӕссыгтӕ ркалдта. Мӕ ууыл Зоя ныффыста зарӕг, ӕмӕ дзы иу куплет афтӕ у: Куынӕ дӕр мад дӕн, куынӕ гыцци дӕн, цӕмӕн мӕ адӕм зӕронд ус хонынц. Диссаджы ныхӕстӕ. Диссаг. Уым бирӕ Жаннӕйы зары, Гӕбуты Жаннӕйы зары, мӕнӕ ӕвдай фӕндзӕм азмӕ нӕуӕгӕй ныффысдзыстӕм. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, Ног хабӕрттӕ хъусын ӕмӕ мӕ зӕрдӕ тынг райы уыцы хабӕртты. Светӕ, стыр бузныг дӕн. Ӕз уыдтӕн кӕддӕр дӕ ахуырдзау, фӕлӕ куыд уыныс, афтӕмӕй фӕндырдзӕгъдӕгмӕ нӕ рауад. Фӕлӕ нӕ зыдтон, ахӕм цымыдисаг истори дын ис, ахӕм цымыдисаг цардвӕндаг дын ис. Стыр бузныг дын, ӕнӕмӕнг цы фӕсивӕд хъомыл кӕныс, абон дӕр ма кус сывӕллӕттимӕ, уыдонӕй стыр лӕгтӕ рауайдзӕнис. Стӕй чи зоны, ахуырады куы нӕ ацӕуой, ома музыкалон къахвӕндагыл, уӕддӕр царды ахӕм ахуыргӕнӕг кӕмӕн ис, уый цардыл истӕуылты сахуыр уыдзӕнис. Мӕ дын стыр бузныг. Ӕмӕ бузныг сымахӕн дӕр. Бузныг дын, стыр бузныг. Ӕвӕдза, царды цы диссӕгтӕ ӕрцӕуыны, дыууӕ адӕймаджы хӕцыдысты иу тохы быдыры, фӕстӕ та рацыдис азт ӕмӕ сӕ кӕстӕртӕ кӕрӕдзийы ссардтой, диссаг куыннӕ у. Царды Ахӕм фӕзилӕнтӕ вӕййы, ӕмӕ сыл, ӕвӕццӕгӕн, сӕрмагондӕй куы хъуыды кӕнай ӕмӕ цыма ӕрымысон, уӕддӕр сӕ не рхъуыды кӕндзынӕ, цард куыд диссаг у, ӕвиппайды куыд фӕивы. Раздӕн де мбалады. Фӕлӕ ма уый иу диссаг, иннӕ диссаг та мӕм скӕс, уый зоныс, нырыккон цардмӕ куы рахизӕм. Раздӕр адӕм сӕ.